Jaladame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Huria na pinarhamaul ni debata marhite Yesus Kristus. Tajahama hata ni tuhata tabigima tuhata mamakulingi hita di minggu sadarion tabukama bibelta bagi yang sudah terbiasa dengan Alkitab elektronik boleh dibuka Alkitab elektroniknya, tapi selama ibadah jangan dibuka aplikasi yang lain. Lukas 3 ayat 15 sahatu 17 ditambah ayat 21 sahatu 22. Tajahama dengan baga lebat akamanginang nama jahatan itu hatta dohida. Managam-nagam do bangsoi diripu be di bagasar rohana taringok tu si Johannes atik beha Kristusi ibana. Gabe dia lusi si Johannes mana sida saluhukna. Au do tutu madidihon hamu doho aik alai na Roma na gumogu sianau. Na hurang tama doau makkar hari tali ni si pantuna. Didi honon ni ido tuhamu toddi perbadia dohot abe. Di tangan nado purpuran payason nama perdegianna papungon nado emena tu sopona alai tutungon nado hurak kami tu api naso ramito alai uju terdidi na toropi saluhukna gabedohok ma Yesus terdidi jala dinamar tangiang ibana mukap malangit jala mijur matod di parbadia tu atasna merupa songon darapati jala masa suara sian gidjang songonon hodo anakku haholongane lomodo rohaku diho. Itak nima sahatna so di mahatan itu hatta kamanginang horas madihita saluhukna. Amuna kamanami nanami adorang so pinasahat jamita sian hata itu hatta di minggu sedarion na berjolo salam sehat di hamuna saluhukna kamanginang. Kami mohon izin membuka masker selama khotbah ala siopak mata kami. Perhasa mata. Na baduahon somalna dihita halak batak ni jolo ni titip sanggarinna hami padita misericordias domini hot marasi silaban namar tugas tongod di HKBP Tulang Bawang Resok Kota Bumi distrik 32 Lampung na togon sedang mengambil cuti tahunan sian huriata mengibadi keluarga leni taubaru malohamuna kamanginang mulak mertaubaru malohami jolo salpu petaubaru sabuhi mulak ai matabuna hami paditau di dua dak di hami kamanginang tubuni boru sitio dak danahon ala yang hami tubuni boru manedu imajora kamanginang partina data na jopok nanti bohapa jumpa hita di dalan baik di media sosial salam kenal ma sian hami padita na tongor tu huriat tahun de lalas roha bere kami di titing week manang lingkungan tulu doh 5 marau nate amangate las roha ngabuhe hau marminggu kamanginang ngatung lu jarah hita pai mahon nama soh marhaujungan nate lain dia puli tu hatta mahita ola bu hita marminggu
marpersorat di tongan huria tungpe memakai shift. Ini sudah sangat luar biasa dan puji Tuhan di tongan ini situasi sehat mahamu di perkembangan terkini varian baru. Kiranya Manginang tetap sehat, tetap protokol kesehatan dalam aktivitas sehari-hari. Sadok Tuhan tamah nama ngapuli hita saluhna kamanginang. Huriana pinar hamaul ni debata hamuna kamanami nanami nahina holongan di bagasa Jesus Kristus. Kalau di orang Batak songon nanidok nakining adong dopat dohan jelo ni titip sanggar bahen huru-huruan jolo ni sukum marga asabinoto pertuturan. Upasa manang upama manang peribahasa yang sungguh luar biasa di hita halak Batak agar adong komunikasi atau koneksi yang baik antara dua orang. Meloh bere kami nak kining akka daftar ni situa adong do diperdagi ngon hule-hule di son. Imatabu na hita halak Batak. Wala binering akka gor-gor ni situa bah. Peribahasa atau upama ni hita halak Bataki mengajarkan kita untuk saling mengenal satu sama lain. Dan sekarang Bapak Ibu Saudara-saudara kita masuk di Minggu Epifanias. Hari Kamis 6 Januari itu hari pertama kita memasuki Minggu Epifanias Hapapatar penyataan. Dan sekarang kita mengenang dan mensyukuri dan merenungkan Hapapatar ni Kristus Yesus songon anak ni debata setelah Yesus dibaptis. Nah, apa hubungan Epifanias penyataan Hapapatar ni Kristus dengan pengenalan? Adik ni suku sada-sada kamang adik bohano ay ngadong di sonaka suami istri narak merminggu kan. Molo songot dihamian at terbakol dope suami istri ro tu gereja masih juluan dope amang inang. Mulai kotokan ngater songon na maju hita kan nggak maju ni nggak ngolo bergandengan tangan tu gereja mulai hami olo inat tay perjulu masuk tu gereja amat tay dilapo dobe. Memang ngater mol murado hita halak batokon romantis. Selalak mah hugu pe macari rian nang buderin nak. Coba amangenang entah tapi dalam hati aja ya nggak usah dijawab. Entah ada suami istri sekarang ini. Coba jika ditanya jawaban yang jujur, sudah saling mengenal belum? Jawab dalam hati aja. Sotung doa lani sibuk muna na mengulay ak kamangenang di Jakarta di buku kota. Na saja ibu pirang masih tedebe. Kita sudah sibuk oleh pekerjaan. Saat di Jabu masih itu dalam modom sibuk dengan medsos masing-masing suami dan istri. Iya toh? Kebiasaan baru di zaman kita saat ini. Amang inang sudah sibuk dengan pekerjaan masing-masing berangkat jam 5 pulang jam 10 nyampe di rumah. Tong dope masih itu dalam di kamar. HP kamar ngaprivasi kan manang merhuai pesi hitam apa foto-foto. Etong dobe masih itu dela, saya tu habirang, saya tu siamu. Ujung nalasrok marukor dua cedang masih wotuan ganok. Padahal pemahaman atau pengenalan yang baik akan menimbulkan ekspresi yang baik juga. Jemolo si juk do pehamu akamanginang masyelu sad dijebu amat tado inata ima tadana nasu masih tadado pehamu do dengkan. Ujungnya tubuh mah berbeda. Lah iya, kalau sudah saling mengenal pasti akan saling memaklumi.
rumah tangga itu pun akan ribut rukun. Ribut tapi tetap rukun. Alai molo sotakas do be masjid dan hola bere manaro. Merdangguram mapiring do sakir. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Firman Tuhan menyapa kita di minggu ini yang hadir pada saat ini. Mengingatkan kita betapa pentingnya pengenalan itu. Yohanes berkata, makar hari tali ni sipatuna piau niat dang tama. Padahal makar hari tali ni sipatu molo di zaman ni barita naulion bah tabayak ko mana yang makar hari tali sipatu posisi tak akan mengenangkan molo posisi makar hari tali sipatu bah ditoru itu pun Yohanes tidak layak. Karena apa Bapak Ibu saudara-saudara? Yohanes mengenal siapa dirinya. Dan dia mengenal siapa yang akan datang itu. Dia mengenal siapa yang akan datang itu Tuhan Yesus itu sendiri. Nah minggu-minggu Epifanias, di minggu pertama setelah Epifanias ini Bapak Ibu saudara-saudara. Hapapatar ni Kristus. Penyataan Kristus ketika dia dibaptis. Allah berbicara, engkau anakku yang kukasihi, aku berkenan kepadamu. Minggu Epifanias ini hendaknya mengajarkan Bapak Ibu saudara-saudara yang hadir pada saat ini. Setelah pulang nanti merenung, mengenal diri masing-masing. Siapakah saya ini? Karena Yohanes pun berkata, membuka tali sepatunya pun saya tidak layak. Itu malah sangat dihuriat tadi tulang bawang, akan mengenang, ala memang sedang dalam proses pergumulan huriat tei, hurapot tami, hurap do tuak kasih tuata, amang perheladu nami. Ngasa 10 bulan au di tengah-tengahmu. Mula paditata bulat pitu tu son. Mula hami bulat tulu tu tulang bawang. Ngasa 10 bulan au di tengah-tengahmu. Alai ngamulai hutad dabe karaktermu sada-sada. Suku-suku kuno aing. Mula hubering pangalahomunan na 10 bulan non. Nong itadahamu do karakter ni paditata. Karena pengenalan yang baik akan menghasilkan kualitas iman yang baik Bapak Ibu saudara-saudara. Padahal kalau dalam sejarah yang duluan lahir kan Yohanes. Dia dipersiapkan untuk kedatangan Tuhan Yesus. Ngana perjulu mana? HP dung mangulu magudang roh Tuhani mabuk katalin sepatunya pe orang layak. Begitu. Penyataan Kristus yang kita syukuri di minggu hari ini Bapak Ibu saudara-saudara mengajarkan kita pentingnya koreksi diri, mengenal diri masing-masing. Gurang nang hiton nasumana da diri nabi padida be gurang do nasumana da diri na padida. Banyak. Buhado yahida akan mengenang. Di rumah sebagai seorang istri akaina isi dohita tarajumi sebagai seorang suami isi dohita tarajumi ama patar Kristusi dinguluta paingotok kita isi dohita
nang dia dopan ni dewata. Siapakah kita di hadapan Tuhan? Membuka tali sepatunya pun saya tidak layak. Nah Roma dia datang. Sehingga Bapak Ibu Saudara-saudara, dihita akka halak Batak misalnya secara umum dan kita yang hadir pada saat ini. Di tengah-tengah ni keluarga maparjulu. Barita usahat. Ada kamangin ngate. Iko perjulu do si keluarga mangda. Dungipe tu masyarakat baru tu hurian. Iko perjulu do si keluarga. Ise do hita. Boha kamanginang. Piga dak danak di jebu. Tetad dabedo karakterna. Kita kenal enggak anak kita masing-masing? Kalau enggak dikenal bahaya. Ngagiling tatong dang tetad de pangalahona karakterna sifatna bahaya. Demikian juga saudara-saudara sekalian, remaja na poso bulung kaum muda-mudi yang hadir pada saat ini. Jangan-jangan enggak dikenal karakter bapaknya siapa, bagaimana, mamanya bagaimana. Bahaya begitu. Nah tanggal 25 kamanginang. Setapi waktu itu ikut perjulu si keluarga manginang dah. Soal panadayonon, pengenalan. Tanggal 25 marnatal makan. HP saya marnatal kebetulan ada situat tanah merulang tahun namang situat nami. Jadi mangalangi mahamit to. Tarilala. Nanggo pala sikat ni bida kan. HP ternyata ngatar pai maima adong ruasta nang makkata itu je bu. Duk saya caron muda maham tu je bu. Anggo perasaannya nang mudum maima. Ngaluja kan. HP Roma tu je bu. HP do mana nak. Mangarat tu Jakarta. Mula matu Lampung, tulang bawah. Jadi pendek cerita rupanya Roma tu jauh Makkah tay mahami. Tangis-tangis makin luar gaun. Dia rupaku. Roh orang tua di rohananya nak kainang, lumawi tu hamu akka inai. Roh inangon di rohanya kan di si we inangon anak non di si itor dibalas manian. Habirang di boto anak non sidang karejo mang nabuha. Ujungnya muruk ma natoras buru no. Koro mang namar salpuan mahata. Habero yanak kon non tong musi bercerita curhat. Dihaholongi do natoras non. Bahkan sudah dewasa, jauh berpikir bagaimana dia ingin menyenangkan orang tuanya. Dipikiri do hola bapak kon na mamang na mangulu akka bebetua kuda ngamor tas besudina. Sampai tangis marupane. Dung cerita, dung puas nasida, dung tari luilu, inangoppe tangis, amangoppe romeluna, anak noppe romeluna. Padito nganing tangsian. Aning tangsian. Wingok na tuwi kan bau dak palahya songono do bapakku do umakku norakku. Hudok matu nasida. Dang adong nginang persoalan di hamu. Holanon na urang masih do hamu arona selilingon. Dang ditadai nang karakter ni ang ginibaw. HP ang ginibaw pe kurang ditanda karakter ni nang bahita manyan nangkat ala ni holong ni rohani umaknod do kan. Dai do naeng di wea HP dang ibalas. Dang torjalo dibalas misalnya kan. Ala ni holong muna do nyani nang namar gelengin. Dia tu sampai hamudo manubuhon. Hamudo ha. Alai hurang panadayoni.
Molo di talak batak, molo idok penedeon kan takas mabek kamu amang nene. Ido, dia nong mulak tu jauh amang takas baik kamu penedeon itu natai. Songo ni natta tu mata takas baik kamu penedeon ni. Ayo lo doa kamangin ang satu nama tu orang mesti ada suami istri bahaya. Ido, bahaya. Jadi hapa-patar ni Kristus paingotok kita na romar minggu di minggu sedarion. Hendaknya Bapak Ibu Saudara-saudara sebagai keluarga Kristen, warga HKBP, mari kita mengenal diri kita masing-masing di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah gereja. Asa toruk ni rohan api na tuduhon ni si Johannes di hapapatar ni Kristus di kita didi imana rekod penting untuk kita miliki. Karakter orang Batak harus karakter yang rendah hati. Unang betul kasih gijang rohai tak kamanginang najulu namai kita harus berubah juga. Hapapatar ni Kristus harus merubah mindset kita. Najolo sikola tibo-tibo kebanggaan, sekarang tidak. Sonari hol tambah SDP buido hasea daido tahe sejarah membuktikan dan iko sikola betibo asa bui hasea daw. Kemajuan teknologi yang kita miliki saat ini merombak tatanan kehidupan kita. Mindset kita pun harusnya demikian, berubah. Tapi bukan untuk hancur, tetapi berubah sesuai dengan situasi kondisi yang kita hadapi. Ini benar hodok naking akamakenang. Hampir tiap tahun doa memang tu Jakarta mardamita mau lepas sono. Molo 2 kali setahun rohami rupana ala keluarga di sana. Binoto kehidupan di ibu kota. Berangkat pagi pulang malam, belum lagi macet dan ini sebagainya. Belum lagi himpitan ekonomi, belum lagi pergumulan keluarga. Jangan sampai itu semua menutup mata iman kita melihat bahwa Kristus nyata dalam kehidupan kita. Amin. Unang sanga akka ulaw munaya kamanginang. Menutup si malolong ni haporsyota mernida hapapatar ni Kristus ini. Jangan sampai. Mari senantiasa berubah. Ketika Tuhan berfirman begini, mari kita berubah. Sehudok kami dok kamanginang. Berusahalah melakukan firman Tuhan itu lebih baik daripada tidak sama sekali. Berusahalah melakukan firman Tuhan. Di takasma masjid dana kamanginang. Mulakan nung di jebu, dulu maju hita dua bah, olu tutu. Ayat nasu masjid dedo hita ne dua song nerok di padidai. Torin naman nong marno nong suami istri ka. Do dana. Lah iya lo Bapak Ibu Saudara-saudara kamanginang. Hubering arong iso nakkan dua nami akan nong matua nong sauban. Mungkin holak kamu na dua nama tinggal di jebu. Ipe dang boy tong lam masjid dan tong sibuk. Disibukkan oleh kegiatan masing-masing. Dana sibuk dengan kegiatan masing-masing, dengan pekerjaan masing-masing. Sehingga apa yang kita peroleh, apa yang kita cari, apa yang kita miliki, membuat mata iman kita tertutup kepada Kristus itu sendiri. Hapeta haporsiaido, sudena adong dihita. Sudena adong dihita noang si lehon ni dewata. Karakter kita juga harus berubah Bapak Ibu Saudara-saudara. Si Johannes Padidi patuduhot tuhita di minggu sedarion. Siapa kita di hadapan Tuhan itu sendiri. Maka pengenalan yang baik antara kita semua Bapak Ibu Saudara-saudara. Pengenalan yang baik akan menghasilkan kualitas iman yang baik.
Aha do alus ni Yesus tu si Yohanes padidi. Loas ma songoni anai komasa de asa sau natar suradi. Dua sosok yang muncul di Minggu Epifanias hari ini Bapak Ibu Saudara-saudara, Yohanes Pembaptis, Tuhan Yesus sendiri, sama-sama menunjukkan karakter yang luar biasa, rendah hati. Luar biasa Bapak Ibu Saudara-saudara. Luar biasa. Si A betong rendah hati, si B tong toruk rohana, inatai burju, ngana burju, toruk muse rohana, ngana songoni bagak muse, kan? Roa matai, tong muse toruk rohana mang, toruk berkarisma muse, hak gateng muse, sikok matong, asini rohani dewa tata bereng noang ditongani huriatta ditongani minggu sadari onak kamangena. Sikok mah. Molo tajaha barita padidion ni Tuhan Yesus. Ya. Biarkan itu terjadi supaya genap apa yang sudah tertulis. Si Yohanes madidi Tuhan Yesus. Biarkan itu terjadi supaya genap apa yang sudah tertulis, apa yang sudah dinyatakan oleh firman Tuhan. Jadi molo sede gijang rohana kamang nasere toruk rohana telpang dogor ni ikut dos tuh nak kamanginang da iyo ikut dos tuh nak seimbang ikut dos dudang boy telpang ngani lo nak kene ngana rendah hati burju muse bagak muse ngana gateng toruk muse rohana dermawam muse bah Rosi Yohanes mabuka tali sipatuna piaudang roh Tuhan Yesus loas masongoni asa sauk natar surati sehingga semua kejadian itu Bapak Ibu Saudara-saudara ima suara naros yang giljang suara ni debata dung terdiri Tuhan Yesus rotot di porbadia merupa darapati hatana songod dia hodo anakku haholongani doho haholongoni lomodo rohakku diho arong dohita kamanginang nama kesuguhon akahalak na toruk marroha molo adong bertobat. Kalau ada orang yang membenci orang yang rendah hati bertobatlah. Dangdung hea jol mamak kesuguhun akan serek marroha akan toruk marroha. Dangdung hea orang membenci orang yang rendah hati. Kalau kita membenci saudara kita yang berkarakter rendah hati, berarti kita yang sakit. Bena sibolisyon na mahita song nida. Molo sibolisyon na kamang di dia do inganan inganan tersendiri do inganan ni. Mosok kita ini membenci saudara kita yang memang orangnya rendah hati, tulus lagi. Bahaya kita, berarti kita yang perlu koreksi diri. Sehingga muncul kalimat itu Bapak Ibu Saudara-saudara, lomodo rohakku diho. Lomodo rohakku diho. Bukankah Tuhan Yesus mengetahui semuanya itu? Tetapi memang di Injil lain, di Evangelium yang lain, Yesus mengatakan biarkan itu supaya genap apa yang sudah tertulis. Sama-sama menunjukkan karakter yang rendah hati. Molo songoni atong kamanginang, lomodo rohakku midaho. Tabuka epistel dihita di minggu sadario Yesaya 40 di siaha di doa kamanginang di acara tenak kining tajaha jo acara epistel te ya. Nah molo di epistel te akamanginang
Didok di si ima dibaheni na argado ho huida rak majaha hita kamangina. Dibahen na argado ho huida marmulia. Jadi hulehon jol masikakmu jala papungokku ho sian hasudutan. Luar biasa firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara hari ini. Tuhan menyatakan dibahenina argado ho huida. Na argado ho huida. Adong do pehata na asing na labbo siya no na kamanginang dihita halak perdusau. Adakah ucapan yang lebih enak lagi dari sini bagi kita orang-orang yang berdosa ini? Dibahenna argado ho huida. Evangelium na kiring madok hata ni debata lomo do rohakku diho. Hapapatar ni Kristus na berpudi akama hapapatar ni Kristus. Di minggu sadarion na tahalacos sadarion. Paingotok kita. Ise hita diadopan ni debata. Argado hita manginang diadopan ni debata. Alanido bahen na dipapatar Kristus dirina. Songon anak ni debata. Alana argado hita kamanginang. Ubahen na ro Kristus. Anggo suarga hita di debata. Dan roh Yesus. Dibaheni masa songon na nilihatan itu hatta ay songonod do holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago gadup na porsia di ibana na argado hoinang dituhani dibaheni pasangap ibana marhite ulommu marhite usaham marhite akka keluargam marhite hagabion na nilehon ni debata di ho na argado ho amang dituhani dibaheni pasangap ibana marhite ulommu marhite tohonammu amang song perhalado marhite akka ulommu inang song leader parorgan dan lain sebagainya na argado hita dituhani sehingga Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Molo tahanguluhon nanidok ni debata dihita di minggu sadarion. Hamu akamanami nanami parwi tulu doh parwi 5. Mari Bapak Ibu Saudara-saudara. Jadilah jemaat HKBP ujung menteng yang memiliki karakter yang rendah hati. Amin. Ido kamangena sesibuk-sibuknya pekerjaan bergerejalah. Ingatlah bergereja. Sesibuk-sibuknya pekerjaan kamanginang ingatlah berdoa syafaat. Nah martangiang dohamu inang molomangan martangiang ido kan martangiang do naking lau memulai permingguan martangiang nahomin namang parageda martangiang alai husuk kujo martangiang pangondiano do hamang nasugut mari Bapak Ibu Saudara-saudara sepertinya memang kita jemaat HKBP masih jauh dari pola kehidupan beriman ya karakter Kristiani yaitu pendoa syafaat sesibuk-sibuknya pekerjaan kamanginang da lehot tikim marnonang marnoni-noni martorha-torha dohot Tuhan me disi matang yakon akan amar sahid akan pogos akan dangon keluarga namar sitaonon dohot akalan nasi dang boy inang ganuk manugot to martangiang dohot Tuhani dang boy amang ganuk manugot martangiak ko Tuhani alan yak kaulomu atur tikim 7 hari sa minggu di tiki hari dia madong tikim boy ho martangiang dibilut dang adong mabodo makatai dohot Tuhani sesibuk apapun pekerjaan kita. Mari kita Bapak Ibu Saudara-saudara
kita hidupi itu. Patar doa sini rohani di bata marhite Kristus Yesus. Patar mana ngasini rohani di bata di ngolumuna marsada-sada. Molotu ngadok kamu noaing na maruki lalana si taonon yang sedang bergumul mungkin di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan. Pandang ke depan, lihat ke atas, ada Tuhan di situ. Menyinari hati dan pikiranmu untuk menyikapi setiap pergumulan yang kau hadapi. Amin. Adong do debata, nama nodangi rohan ng pikiranmu, molotung marsahit toinang, molotung bergumul honoy nga mga alanyak kaulon, alanyak kaianakon. Adong debata, adong Tuhani, marguguy hoko, mga puli roham, unang madili ho, unang manutulomo ho, unang mangulehon, naso hinalobohon ni debataho dingulo. Tagugo martangyang kamanginang, hami sehudok kami do, nga sahibi 2 tahun yan na marukil kita na marminggu iba. Tahun 2022 unang biba. Ale huwering informasi makin naik na hona corona akhir-akhiron hudok tu keluarga mololam nakko kanong itor magira do hami mula so tung buwan no kayo mula tulang bawang niko. Nah ini pun Bapak Ibu Saudara-saudara. Unak ko mabiar ninahatan ni dibata di episteli. Nah itu dia. Patardo rodang ni Kristus si manodangi roha nang pikirata. Entah ada Bapak Ibu Saudara-saudara di tengah-tengah keluarga yang sudah bertahun-tahun tidak memiliki anak. Entah ada yang sudah bertahun-tahun sakit menahun. Adong do disodangi asini rohani Tuhani do hoinang. Disodangi asini rohani Tuhani do hoamang. Asal mah marsihohot to marhapor siyaw di Tuhata. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Dia puli Tuhata maha muna marsa. Malum mana sa sahid di parrohai habo na marlas ni roha. Amin. Martangya kita. Ali Jehovah di bata ama nami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliati roha nami Tuhan. Dipakulingi ho hami ditongani huriam di minggu sadarion. Asa totong hupatudu ho kami toruk ni rohanami dia dopammu songon halak perdosa hami suang songoni di tengah-tengah keluarga supaya keluarga kami senantiasa menunjukkan karakter keluarga yang rendah hati. Di papatar ho halongangan hamuliomu habalgomu huasom ditongani huriam marhite minggu sadarion di hapapatar ni Kristus Yesus Tuhan nami dung terdiri bana. Ope Tuhan saya sodangi matotong roha ng pikiran nami asa marsihohot kami marhapor siyaw bangihutok ko saliling dingulu nami. Asima roham mali Jehovah di bata nami. Pasu-pasu ma akar ruasmon. Biru-biru pinarmaham mo. Naboy romar minggu ditongani huriam di minggu sadaryo. Alani situasi masa na huadupi hami. Marsagi per minggu ditongani huriam. Ipe mau liate rohanami diho. Asiroham pasu-pasu ma amanami na nami ruas mo Tuhan. Asa gabi ruas na mangulu na sida di rupamu. Na marhabiaram mi daho. Jala totong marsihoho mangihutok ko sa liling di nguluna. Tunga hape namasa. Arsak pergumulan parsahiton na nedopan na sida. Sodangi maroha ng pikiran na sida. Asa patar habal gomu. Huasom hamuliomu dingulu na sida ganuk marsada-sada nasiroham parrohai na sida Tuhan mangkanguluhon hatam asa taruli pasu-pasu na sida diaka ulona
Pasu-pasu akka ruasmu na di bagasan si taonon alanya karsa ni roha. Apuli nasida. Pamalum ma akan amar sahid. Adong do ruas ni huriamon marhite titing ni huriam namar sahid tongon noang Tuhan di rumah sakit. Kupasa tami nasida tuho asahoma nama dauni persahidon nasida. Sai parrohaya kana marlas ni roha. Asa totong ingok nasida maka tidak kon habal gomu huhu madok mau liate tua dobamu. Pasu-pasu akar ruasmu. Naung malungud di haroro ni dana di tonga-tonga ni keluargana. Ajari nasida Tuhan mangido. Asa totong tuguha porsion nasida marpakirimon. Lehonohmu danak di tonga-tonga ni keluargana. Pasu-pasu mah akan asay burjumar si lehon-lehon. Mangulahon akkaulau para sinirohaon. Asiroham Tuhan. Totong mah papatar asiniroham dingulu nasida. Pasu-pasu mah akan amabalu. Nasobot somarama somarina napugus nadangol na somardihadia kana tarhurung akan aturaparot. Sudi akan atarsosa alanya akan amasa dinguluna. Korban peperangan. Korban kekerasan ketidakadilan. Dohot akan apina buru-buru di porsipion alani haporsion namara do poko. Alia mang saat tuhoma nasida sahoma totong. Na mangaramoti daging nang todi nasida. Pasu-pasu huriam hakepe ujung mentengot. Papatar tong habal gomu hamulio mumerhiti huriamon. Mangulahot saluh akan natinonahommu. Asa totong Tuhan marsangak guarmu di tonga-tonga ni luan tong. Pasu-pasu amang padita nami na manguluhot di huriamon. Dohot sude akka parhalado na marhubas di huriamon. Asa sisadarohan na sida Tuhan. Pasauton akan nahinalomohon ni roham di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu 2 ton. Inganan hajong-jongan ni huriamon. Asa gabi haboran ni pasu-pasun tuak karuas ni huriam namiat di tonga-tonga ni huriamon di tonga-tonga ni luhatong. Sahat di homahami. Ali Jahoba di bataman ami. Di saluhu takkan amasan wang di tonga-tonga ni hasianganon. Tuhodo hami marhapurusan argado hami di Tuhan. Di baheni dang marnalo jahami mangido. Salpu hot Tuhan sitaw nonon molo tung di halomor roham. Asaboy hami sumuang mangulahot ulaw nami. Huhut mamuji pasangapoko di ngulu si ganupare di keluarga nang di tonga-tonga ni huria. O pero di homa daging nang tot di nami asima roham. Parbadiay mahami dedupam. Unang jujur akka dosa nami. Unang paingot-ingot dosa ni haposon nami. Unang tungbaloson akka dosa hajahaton naukyahu ulah hami. Alay ingok mahami. Ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si hokop jala si palua hami. Dohot tod di porbadia pangapol na sumurung pangodian nami. Odi hok kami Tuhan. Tu amanami debata nami para sirohai. Asimaroham mauliate madiho. Di perbadiai debata si pardami mahamu gabesun denggan. Jala diramoti rohan ang pikiran muna iya soha surahan. Sahak rodi haroro ni Tuhan ta Yesus Kristus si peluhei. Amin. Marede mahita kamanginang di bagan salas ni roha mardonga mauliate hita tutu hatta tapasaha piliata. Sa
Batangi ako mapiliaton amanginang martangiang mahida. Ali de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehom mi tu hami. Asalam gir-gir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nalilehon Tondiro di mamata Osano hotumuti Lodi salun artaku Umasaan Tuhan Martangiang mahita lau si hutok kamu matangyangon di bagasan roha nang pikirabuna. Ale Tuhan debata amani akka hatiuron, haroroan ni akka denggan basa na mauliutus. Mauliate rohanami tuho ala di papatar ho holong doh asini roham. Marhite sian pangalehommu di anakmu. Tuhan nami Yesus Kristus. Gabejol ma humokop kami. Huidahami siani godang ni holong ni roham. Dang na hasuhatan bidang na doho gadjang na. Dang na terdodo bagas na jaladang na terdungdung tibbo na. Oppe pujion nami maho ala di pabisar ho barita nauli tu hami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya si maroham, sodangi mahami, lehom matoddim patiurhon rohanami, asa torang huidahami habal gommu, dohok panoddang nasian hoi. Say lehon mahami tu anakmu, bahen upani halo jauna, ala natinon na hangaluton humokop hami, asa masohot hami mangulahod dosa, asa burju jala daulat hami marroha, Paboa mauliate ni rohanami. Say sungguli mahuriam. Asa olo mangalehon rohana doho artanabe bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu. Doho parugamo na asing asa marrongoman na sida romad dapoton. Panoddang naung bisari. Say lehon hiras ni roha tuak kaparbarita na uli. Asa hatop rarat barita na uli itu ganup huta na ditanoon. Say lehon hapistaran sian ho tuak kapanggomgomi. Dohot tuak raja. Tuak kasuruan na pinabakit na. Asa dohot na sida patiurhod dalan ni barita na uli. Say pauduk maroha na sida. Asarapa mi mangoloy paretta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia ma goarmu. Say Roma harajommu. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim.